Hello. Oh, kardom akhai. Oh, kardom, kardom. Oh, nangliphan nangkarju pu he. Rita Kramsapi, James Hanse, APHLC along chingpidun-etlo pu, laso aputhak nangliphan karju pute. Than paklar thek ma pu. Nangli nasi karjulonglo, ketheklonglo. Facebook along theklok te. Lasi ahok ma pu ya laso aputhak karju pu. Tama ke ahok si kepaklanglo ke kali pusitame. Paklanglo ke. La Facebook along theklok ha. Amatsi ahokpetlo ma lo, petlo lapen hala. Panisi ingdeng therok APHLC aphan Tison Terang ta ujar mati. Oh, nangdun. Dun ma. Oh. APHLC 7 Foundation Day arni nangdun. Oh. Pini te laso apar ahok ma pu ya theklok si. Lama nelitum thangta klardak kalilang. Kalang bondi. Klardak kalilang. Ani klardak longlo bon pe lo. Klardak. Masi phone nai call. Hala bang kopine keklem jongjong ni pini ba ahok ni pini sitame nelitum angbong lahai ke sedak discuss hala. Kalang. Laso karju he. Ke hala dak group along bang tu. Mat. Aklam ta pu arjulongbomlo he. Alang asap akeng kam abang, kopine tangka aphan tong kamatha damrong one. Pini sitame pu joi joi pen keklem dokok apotsi ahokpet abang ke. Lasi monit atum ke ri-ong te beng apot puta dun ke. Te nangli ahin pini kedun ahok kali pu ya lo bo. Ono mat ke ahok puta tin un-elang. Kalang, kalang. Charju lang. Neli ta. Ahok pulote, ahok pulote mon, ahokpet alam kethanji ke pati mo ke. Neli ta theklok ha Facebook along ha. La James Hanse kejapon. Ke la Rita Kramsapi ta. Alangphan kopitu alo pajir ne he. Laso alo pajir do amatsi theklok amatsi. Rita Kramsapi ta James Hanse kejapon APHLC along alam lo pu ya lo. Neli pu abang ke nelitum kanghon abang ke lalo he. Alang jongsi ahokpet pen jongsi joi joi pen khei aphan ke panung kanglo pulote, labangso APHLC asong along abang ke kesong dunde si akaprek alongsi chingbidunpo pulote lale iphi le he. Kalang. Si kali kalang tame jongsi la Facebook along, WhatsApp along, hei hei ta pachethanglo, pachinilo. Muka non APHLC, James Hanse keja APHLC alongsi kedunlo pulote. Akarbok alam jongsi Facebook along hei ta theklong pen, jongsi theklong pen te mo bang lam klar chipiji ke. Kalang tema. Kali le pute bang lam klar chipiji pen kalang le pute chipipedetpo lale. Ilitum langdun nang he. Non mat ke news along klang kalang ha same. La editing ta kali thangta kali la direct mane ahokpet la isi James Hanse along ha. Laso isi alo do ti ha. Laphan kepajir ne pini ha. Do, do. Mane pini pen ke nangjundun-etlo pu laso alo pajir ne pini ha. Mat theklok. Do. Amatsi nangli ta APHLC IT cell klembom amatsi laso aputhak chinibom pu ya ha. Laso karju. Chini dak kali kalilang jongsi alang jongsi kalanglo pulote la bang lam klar chipipedetji ke. Kalang tema. Dojoi po. Dojoi po. Adai lo pulote dojoiji ke. Dojoi tema. Jongsi kali neke lake akaprek si nephan lason nangkarbok thaji ba APHLC angbong pen nangkethakdun thap pu jongsi alangli chelangno dak pulote lake alang bang lam klar chipipo ke. Kalang tema. Lam klar chipiji ma chipipe ma lale langdun na. Lalo. Tame alam era abang ke kali kalang dano ban ke koino dak lang. Lalo tema. Koino dak lang. Sorkar no dak lang ke yo. Lalo. Neli theklok amatsi nangliphan angko phone ke call pen nangpachini aphan si karju he. Oh, choro lo. Nangli nangkarju aputhak ta neli ta ahokpet abang ke lan velo nangthakdun abang ke hedi. Jongsi kalang pulote bang lam klar chipipedetpo, kali le pute bang lam klar chipipo. Kalang. Lan velo kepang thekji ke. To, choro lo.